ikaze cyane muri BNP Sport nibaza ko mumeze neza cyane twe turashima n'umutima wanjye ameze neza cyane umusujega kuri basketball ariko turagaruka no ku mupira w'amaguru w'iburaya murazi ko VBL kirabanda igeze muri phase retour turaje kuraba mbega imiguri kiragwana ibibanza bine vya mbere twoyitega kwiki kandi murazi yuko habaye impinduka ku vy'amategeko muri no higanwa ry'uno mwaka rya VBL murazi ko abanyamahanga baragabanijwe bigitigiri cabo caragabanijwe turaje kuraba mbega inyuma yano mezi ya phase na phase retour twamaze gutangura ho bamaze guhindura kanovera ka rino higanwa rya VBL y'uno mwaka nizo tuje kuyaga ko rero ndi kumwe na mugenzanje ni Papa Otam sijambere aje ngaha amaze kuba muhira welcome Papa Otam murakoze cyane kunyakira muri BNP TV navuze ko ari studio nziza yababikunda jeho no hagize muhira nkamandi ngaha buri gihe karibu ariko nezerejwe kuba unongeye kuko mwangiye kunyakira namwe murakoze gose kunyakira urakoze cyane tuje kuya kuri VBL urabona ko bageze muri phase retour urabona ko ya migwi igwanira ibibanza bine vya mbere uganzo jukina playoffs n'ubundi iracari kirahangana hagati ya kuko turaza no kubigaruka ko mengo guhangana kuri hagati y'imigwi ne ya mbere ubona ari kitwo kwitega kuri no migwi iri kiragwanira ibibanza vya mbere ngo kine playoffs ya ikintu two kwitega ubwa mbere ko nyene nkuko bivuze yatangwa ari imigwi 12 mugabo ihiganwa no vuga ko y'imigwi izokina playoff rimaze kuba rigaragara ko ari imigwi igera nka Dinamo Runani Lezipo ndetse na Remesha ariko hakiyongeramo Tigers kuko mwakweze nayo yari yakinye playoffs mu gihe Lezipo mwakweze itari irimo kureba ya gatanu rero uyu munsi nuvuga ko habaye impinduka ku mugwi wa Lezipo niwo watanze challenge kuri iyo migwi itatu iri imbere cyane mu buryo bugaragara usibye ko na Tigers yabaye nk'isubira inyuma cyane kuko yakuyemo Lezipo yakuyemo Tigers yinjira muri Big 4 mu gihe umugwi wa Tigers wabaye nk'usubira inyuma turindiriye kuzora urukino ruzohuza Tigers n'umugwi wa Remesha uko bizaba bimeze kuko nko mu gihe Tigers yozotsindwa urwo rukino bizaba bigaragara ko gukina inkino za playoffs bizaba bigoye kuko amahigwe menshi hari nuko Lezipo inkino isigaje irashobora kuzozitsinda ikaja muri zine za mbere ikabananya muri zine za mbere rero nkuko bivuze urugamba ruri hagati y'iyo migwi igera kuri 5 mugabo barondera kujamo ko haboneka imigwi ine izokina playoffs hanyuma ku gice ca mbere hoho novuga ko igice ca mbere catweretse twabonye imigwi yahindutse cyane bivanye nuko nkuko bivuze muri introduction amategeko yahindutse hariho nk'imigwi yari ifise abakinyi mu mwaka uheze bari ku rwego hejuru cyane uyu mwaka no ko bagabanutse kuko igitigiri cyabo bonge bakoresha mwaka weze cyaragabanutse meme na karite yabo baba bafise mu mwaka weze yarahindutse cyangwa se ubushobozi bwabo bari bafise mu mwaka weze si cyo kimwe nubwo bafise muri uno mwaka ku rukino rwo ku munsi w'ejo rukino rwahuje Muzinga na Dinamo coach Joris mu byo yavuze Sevre yari yatsinze Muzinga yatsinze ku mudasobwa wa 19 aravuze ngo ndakeje umugwi wa Muzinga ko bakinye match nze kandi ibyo bakinye match nze uko aravye nka karta ya gatatu uko bari bagiye muri mitasi mu 27 baja muri karta ya kane basumwa 13 tumva ko bakoye mu 18 yaravuze ngo turavye uko twakinye Fazare imigwi yani twavuga ko iri muri deuxième tableau ya migumengo ni ntabwo iri kiragwanira top 4 cyane ati ubumengo yarahinduye urwego mukaya turazana kumwumviriza umve uko yagiye aravuga umugabo gato taramwumviriza ivyo coach Joris yavuze imbere ko tumwumviriza murabihuriza ko ya turabihuriza ko kubera Muzinga uno mwaka niwo mwaka igarutse mu arino higanwa hari haize igihe kinini y'abantu bose biteze kuzobona Muzinga ya baromisi bari biteze kubona Muzinga kwa meme iza iperforminga mu buryo bugaragara kandi muri Fazare tuvugisha ukuri bari kumwe n'umumenyereza wabo abantu bose baravuze yuko Muzinga itameze neza muri Fazare mugo muri Phase Retour kuba ari equipe iza iri aggressive kumbere y'umugwi nka Dinamo ifise ikibanza ca mbere ukaja muri karta ya mbere bikagorana ndetse na mita bikagorana mugo ukaza gusanga utsinzwe kuri difference y'amanota atari menshi cyane tugereranije n'abantu bikeka antuka c'est une bonne chose reka tubanze twumvirize coach Joris byo yatangaje nyuma y'urukino cyo tubandanya mu kanya match dutsinze irevuye mugabo tutayitize nkuko twabishaka ni sawa turacafisana ni match yo gukosora nibaza ko tuzokosora hanyuma turabe yuko twoba miwe gusumbya uno munsi ahubwo no shimira cyane gose no ha ingufu cyane gose umugwi wa Muzinga ukinyu urukino rweze uno munsi kandi urabona yuko Fazare twatanguye Fazare tuzi ko yuko biragenda urabona yuko ziya equipe twita ngo yuko ziri muri deuxième tableau ziko zirafata rythme z'ababandi kandi
au fur et à mesure baguma bakina n'abantu basumvye nabo nyene bazoshika kuri niveau kandi n'ikintu ciza so ndabakete cyane gose bakinye neza bakinye urukino rwiza hacu naho ego merci beaucoup pour la victoire nico cyari cyatuzanye no munsi naho habayemo utunenge twinshi mugani baze ko tuzokosora mu match akurikira twagize amaerreur menshi defensif kandi nibaza yuko nabonyene bagize réussite nyinshi yo ku mashoot nibaza yuko uravye kuri ku ma mid range no ku ma 3 points naho ntara ama statistiques nibaza yuko bafise plus de 60% ya réussite contrairement ya twebwe byose byase hanyuma muri defense nitwari beaucoup agressif nkuko dusanzwe dukina nibaza yuko ari utuntu dusanzwe mugabo tuzokosora mu match akurikira abakunzi bo nibaza yuko bashimishwa na victoire natwe twashimishije na victoire kandi nuko nabivuze mu Muzinga si equipe uravye na match yandi ubona ko imigwi uko twayitsinda mu mafaza ale siko tuko turayitsinda mu mafaza retour ni ntambwe bashitse ko nabonyene ko urumva gukirana n'umuntu agusumvye uratebuka afata ritme yiwe so nibaza yuko twebwe abakunzi nibaza yuko victoire niyo bari badusavye nibaza yuko twese arico twaje turondera iyo victoire nibaza yuko ikwiye nabivuze naho dutsinze nkuko twabishaka ni twebwe anudokorije hanyuma turabe yuko tutogera même zero ku match akurikira uramwumvise ni Coach Joyce ndo mutima nyuma y'urukino yavuze ngo c'est vrai twakoze amarere mugabo n'umugwi wa Muzinga twabonye ko utandukanye nuko wari umeze muri fazare kandi yavuze ko ijya migwi myinshi bafata nko kumenga mu deuxième tableau ya Jera Hindu ubona arico dushobora kwitega yuko ishobora kuza zigakrea ama challenge kwa no equipe yarangije fazare ari muri bibanza bine vya mbere biragoye kubera iyo migwi iri muri deuxième tableau avuga canke se iyo migwi tuvuga ngo ntabwo yiteze gukoroka canke se ngo iri hagati na hagati ni migwi n'ubundi gura ryabo liba riri n'ubundi ku rwego ruri hagati na hagati mu gihe iyi migwi nayo novuga ko iharanira kuja muri Big 4 canke se gukina playoff ni migwi n'ubundi igura ryabo usanga ari igura riri ku rwego rwo hejuru kuko nkubu tugiye kuranga nk'abakinyi babiri urunani gwazanye canke se ruzozana bazokina muri no phase return canke se na playoff n'abakinyi ubona ko bari ku rwego rwa international mu gihe nk'iyi Muzinga abakinyi zana n'abakinyi zosanga arabaroko bo ngaha nyene canke se ugasanga n'abakinyi bavuye ngaho muri Kongo bavuye hafi daire bazimbye reka ndabivuge mu bwo buryo Dinamo nayo kubwo ruhande nabo nyine n'abakinyi nabo bazozana ibaze nk'ubu bashobora kuzana umukinyi avuye muri Canada bisigura ngo si urwego rumwe n'umukinyi avuye mu gihugu ca Kongo si urwego rumwe usibye ko ashobora kuza akaba flop canke se bikanga birashika bivuze ngo rero hari ikintu cahindutse hanyuma ku rukino rwejo bakinye ku ruhande rwa Dinamo nkuko yabivuze ntago wabaye très aggressive nkuko basanzwe babikora mu buryo bwo kudefanda canke se mu buryo bwa defense muri bukurukino bakinye ku rukino rw'urunani bakina n'urunani en tout cas c'est berebye a defense niyo bafashije canke se aggressivité niyo bafashije kuko ndibuka n'umukoca w'urunani Elvis Hakizimana yaravuze yuko ikintu cyatumye batsindwa urukino canke se batakaza urukino ni ikintu cerekeranye na defense na aggressivité canke se kuba aggressive mu buryo bwo kudefanda rero ni chance kuba baratsinze urukino rwejo ariko urumva bibandanije nkuko batari aggressive igihe bazohura na yamigwe tuvuga ko iri muri Big 4 bishobora kuzobagora ku ruhande rwa Jolis icavuga nibyo canke se analiza akora kuri iyo migwi iri muri middle class hagati na hagati nico kubera iyo migwi yarahindutse muri no phase retour nko tubirabe nko ku mugwi wa Jimukana Fazare byari wari umugwi wari wese afise kwa makenga mugo muri phase retour naho bawutsinda mugo wamaze kuwaguhaya akazi umumenyereza wa Muzinga nyuma y'urukino naramuwaje ikibazo ico bari bahinduye kuraje muri carte ya gatatu bakinye urukino rwiza cyane bakinye iminota 10 myiza ko yari defense y'amata 27 baza kurangiza carte ya gatatu asigaye mu 13 umva ko bakoma amata 18 narabaje Armel rero yakoze gitandukanye n'ivyo nuko byari byagenze muri carte zibiri za mbere yaratwishuye nawe nyene kazi tumukurikire gato turagarutse mu kanya ego ibanga twakoresheje nuko twitanze cyane twazem katane niyo no mwanya gukina ushamo ingufu nyinshi twashizemo ingufu zacu zose twari dufise ari naco gituma mwabonye ko hari cyahindutse muga mu nyuma muri 4e kata kuko twashizemo ingufu nyinshi mu gukuramo amanota menshi byahaguye bisa n'ibitugora gato bigenda nko kubigenza Muzinga mabona ko wari umaze imyaka myinshi uri muri deuxième division utaboneka turabizeza cyane ko ari umugwi mwiza urimo abakinyi beza kandi mu mwaka ukurikira bazoba bameze neza gusumba uko bariko barakina ubu arumva ko afite icizere kandi atanga icizere kuko urumva ni equipe itari yose muri première division bagarutse
bariko barakoreshwa kwitanga mugabo nibaza ko ni naco kibazo mu manda kubaze ubwo uko kwitanga bagira ntihari aho basanga hari aho batarenza kubera bivanye na rwego rw'abakinyi bafise n'ubwo rw'ama equipe agiye gukina abakinyi nayo abafise exactement oui ko kwitanga kwabo urumva bitanga ku ma equipe abasumba kuri uko kwitanga rero urumva naho bitanga ntaco bitanga nka resultat positif mu bijanye na resultat ndavuga mu bijanye na resultat umugabo urwego barabona ko hari ico biga Mandela niwe yavuze neza ati je ne perds jamais soit je gagne ou j'apprends ntabwo baba batakaje ijana ku ijana kurumva nawe arashima urwego bariko bivanye naho bavuye baramaze imyaka myinshi batari mu cicaro ca mbere uyu munsi kuza baga challenginga cyangwa se bagahangana niyo migwi ya Dinamo hakugeza naho umumenyera wa Dinamo ashima urwego bariko nuko hari ico bavanamwo cyangwa se bize uno mwaka amateko yarayindutse ko nayavuze mu ntango y'ikiganiro abanyamahanga baragabanije ukuntu ashobora kurenga batatu baja mu kibuga nubwo nabonye hari igihe n'abamenyereza bibagora ntibarabimenyera neza cyane ubona ari igico carahindutse inyuma yo kubona igitigiri c'abanyamahanga caragabanutse ukanovera kayinegano ryacu rya VBL icambere ni competition iri très intéressante mugabo qui n'est pas spectaculaire no kuvuga ni ni higanwa uwari wese yifuza kubona kuri rabo ni interessant umwe wese umva ati nje kuraba Mando nje kuraba Rishari nje kuraba Gasongo nje kuraba Laour wo muri Aigle Noir nze kuraba naka wo muri Prito muri Jimukana nze kuraba naka ugasanga ari muri kuraba y'amazina y'amarundi umva ari très intéressante umva wese ashaka kuriraba mugabo c'est pas spectaculaire kubera ugeze ku kibuga ntubona nk'ivyo wabona hari inde Samukere Chere hari Maktar Gay hari abo banyamahanga twabona mu mwaka uheze umva ntiri spectacle twabona mu mwaka uheze cyangwa se uburyohe bwari burimo mu mwaka uheze sibwo buhari ubu ariko ugiye ukaraba ku rwego rw'abakinyi b'abarundi je kubwanje novuga ko ni byiza cyane kuko uyu mwaka abakinyi b'abarundi bararusa umwanya wo kugaragaza nivo bariko barakina hanyuma hari ku rwego badugije icambere sinzi ko warabye umunsi wa mbere wa Fazare batsi habonetse nk'amanota mu nkino zakinywe habonetswemwo umunsi wa mbere habonetsemwo amanota amajana 978 ayo manota no mu mwaka weze ntari yabonetse bisigura ngo abakinyi b'abarundi hari cyo no kwita nko kugira inzigo mugabo atari inzigo igamije gukora ikibi iri positive baragiye bariga baravuga bati unimba nakashuta gutya Samukero Chere ashutuku Maktar Gay ashutuku Kamayenga ashutuku Peri ashutuku ilifo ko nanje niga ngena shuta hari cyo babigiye ko naho kanashaka kugerako rero bano barundi numwanye ko bagaragaza ibyo bigiye kuri babanyamahanga uyu munsi kuba atari batanu baja mu kibuga abanyamahanga tukabona batatu babiri bakaba abarundi hari umwanya abarundi bamaze kugerako bamaze kubitwereka ugiye kurabijana kwijana mu bakinyi bigenjeje neza no mwaka muri Fazare abarundi barimwe urabye nk'abakinyi reka dufate ntidufate batanu baja mu kibuga dufate nka 10 baja mu 12 baja kuri Fedo match de peut-être ugiye ukarabijana kwijana harimo nk'abakinyi b'abarundi bogera nka batandatu n'abanyamahanga bangahe batandatu nyene kuko nabo beza bo muri Dinamo nabo beza bo mu Runani nabo beza bo muri Rezipo nabo beza bo muri Tigers na Remesha ariko babarundi n'ubundi ntiboza kuburamwo ko ndimeza ko umukinyi bita Gibere ntiyoburamwo umukinyi bita Richard ntiyoburamwo umukinyi nka dufate naba ba Pole bo muri za Remesha ntiboburamwo bisigura ngo hari urwego badugije kuba baradugije urwego rero uyu mwaka no mwanya wo kurutangura kubona se ko dushaka kuduza basketball ndundi tudashaka kuduza basketball y'abanyamahanga biraza kubandanya mu mwaka uza je kubganje novuga ko akanovera karagabanutse uburyohe bwaragabanutse mugabo ku rwego rwo kubaka basket y'u Burundi byabaye byiza kubasanzwe bari muri basket reka mvuge Assemblée Générale ya basketball yakoze ikintu ciza cyane kuko yahaye amahigwe abana b'abarundi kuko nibaza ko nubundi kugira ngo baze muri basket bano bagize Assemblée bayijamwe kugira ngo baduze abakinyi b'abarundi bayizamwe kugira ngo baduze ibendera ry'igihugu cy'u Burundi ejo nibyo bishobora kuzofasha babana nibasohoka bakaja nkuko tubona Maktar Gay baza mu Burundi gukorera amafaranga baziyogarukana gahi wacu Bujumbura canke se ngaha mu Burundi nivyo kuko hari aho saturi kutubaka ama club c'est vrai ama club arasohotse agiye muri Rotobar akayitwara neza sometimes hariho ni yageze muri bar nka Dinamo mugabo wagaruka iyo tugiye muri national team ko turondera qualification Afro Basket Afrocan nta twigira dushika tukibaza mbe bipfira he kasanga zimwe mu ngorane nuko barundi batanu nuko bataronka bakinira kuko urashobora kuba umukinyi mwiza
uyu munsi tugiye tukaraba Romis urwego yari ariko mu mwaka uheze yarigiye kuri w'abanyamahanga kandi ubwo n'umukinyi mwiza nibaza ko n'ama equipe yo hanze ashobora kuba yo murondera kubera iki yarose umwanya wo kwiga muga igihe abanyamahanga atari bwaze je ku bwanje kuba bagiye abanyamahanga baraje mu mwaka uheze ntacyo byishe byarafashije abakinya barundi kwiga hari ico byabafashije kandi gikomeye cyane bisigura ngo uwarose umwanya wo kwiga yariza aramenya ahubwo no kuraba ese ari karabandanya duzo urwego ahubwo ikintu cengira ko amakenga aba bakinyi urwego bari kuyu munsi bivanye n'ivyo bigiye kwa bano banyamahanga hariho abatekinisiye yo kubafasha kubandanya baduza gwa rwego bari bagezeko kuko turavye mu mwaka uheze mu Burundi hariho abamenyereza batandukanye b'abanyamahanga kandi bakomeye reka dufate ku rwego rwa Dinamo bari bafise uyu Mufaransa Julien Shenye bari bafise mu ntuze mu runani bafise Gafyisi mugo bagiye muri Rote Dubai baritwaje uyu munya Senegal hanyuma mu ntuze mu mwaka wahera mu runani bari bafise umunya Senegal muri Dinamo bari bafise uyu munya Kenya Robert Mugabe mu mwaka weze yari muri Remesha bisigura ngo iyi championnat yacu yarabonesemwe umwe n'abarimu apari yuko hari harimo abakinyi b'abanyamahanga hari harimo n'abatekinisiye je dire abarimu bigisha abo bakinyi bivuze ngo kuba abanyamahanga baragiye cyangwa se baragabanutse abatekinisiye nabo b'abanyamahanga pay kupunku muri afise ubwo bumenyi buri ku rwego buri avance bakaba baragabanutse nabyo bishobora kuba bibi kuko tugiye tukaraba urwego rishari mu mwaka weze yarariko cyangwa se nahatakina cyangwa se urwego ibyo yaronse mu mwaka uheze uyu munsi arashobora kubandaniriza ko avec Joris uyu munsi urwego abakinyi nka Romis bari kumwe na Julien Shenye eske arashobora kubandaniriza ko ari kumwe na Gafyisi akabandanya duza urwo rwego cyo nicyo kwibaza roni question mark seberebye nibyo kwevariwa arafe ya sezo hanyuma tukaje dukompara no mwaka uheze uko twabonye abakinyi b'abarundi ariko ijana kwijana no vuga ko byaragiriye neza abakinyi b'abarundi hanyuma bavuze akantu kerekeranye no kwihenda kuba nyamahanga batatu baja mu kibuga byarabaye ku rukino rwa Dinamo n'urunani wanagomba nova ko ndi mu bambere babibonye ndanabifotora ndabyereka bo muri Joris nawe abibonye byaramutangaje kubera tempo ya ku gestion ya match iragoye noneho ari derby kuja gufata ijyangingo ugabashiramwe bande ushobora kusanga wihenze birashoboka nibaza ko seberebye muri staff harakwiye kuba staff zuzuye burya ntabwo ari kosa rya Joris ijana kwijana ubivuze neza cyane kuko coach bivaye nuko match meze ari yaba yashushe mu mutwe acyumvira umukinya za kwinjira mugabo ifo ko haba umuntu azaramufasha yandika amakosa ya nimbugo mushira mu étranger so rundi mu étranger ukamenya ati amakosa nakafisa amakosa ya kuvugiye kura nko muri nk'iyi equipe ya Dinamo uwo muri imisi uvuga ko badafise umuntu ariko abandikira ama statistique uyu mukinyi yakoze ya makosa uyu mukinyi uyu n'umunyamahanga agiye mu kibuga turahindura umunyamahanga tugisaba abanyamahanga mu kibuga batatu ntidushiremwe wa kane ibyo bo ntawo uhari mugabo kuno kwijya match niko byari byagenze nyene abonetse rero byozofasha nibaza ko ni gestion ya match kumbura ishobora gushika umwanya n'umwanya hanyuma amategeko ya federation niba avuga yuko ari abakinyi batatu baje mu kibuga batanu bakaja kuri feuille de match kandi ubirabye no muri playoff niko bizoba bimeze ibisabwa rero nuko staff itegeza kuba yuzuye nabo batanga ama statistique cyangwa se bakora ama statistique y'ama club atari ya federation bakwiye kuzoboneka kugira ngo ntihongere kuba ayo makosa kuko byateje polemique ikomeye cyane warabonye habayeho match acihagarara kiriye gihagariswe n'imvura habayeho n'amakete menshi cyane bibaye neza bigahinduka byo bari byiza cyane muri phase retour ntitubibone mu cyangwa se muri playoff mbere ko tuja ku mugabane wa Buraya reka twari kuri championnat Promotion League champion maze kumenya equipe yitwaye Negro yitwaye championnat tararangira papa utamura iki Egre yasumbije indi migwi mu mwaka w'inkino nibaza ko Egre yasuko yasumbije abakinyi beza yindi migwi soko yanasumbije ubuhinga burenze yindi migwi icambere no nibintu bine no ko yasumbije imigwi yindi 15 yakina Primus League Burundi 2024 2025 ibyo bine nabyo novuga ko harimo staff administratif no kuvuga uburongozi bwayo uburongozi bwa Egre Noir no burongozi novuga ko bwaramenye koriyanta ibintu bwaramenye intumbero bwihaye buravuga ngo ni wo mwanya ko tuhishika kuko uravye nk'iyegere Noir kirakino sezo nabakinyi batanguye kuja hamwe mu mwaka 2019 bavuye muri za Sekafa bavuye muri Sekafa yabereye ngaha mu Burundi bagenda muri hari abagiye binjiramwe buke bazamwe buke bagiye muri Eritrea haro nabagiye muri Eritrea U17 nabonye muri Sekafa n'ubundi haro nabagiye muri Tanzania majorité bose bujya bose nabakinyi bavuye muri ijya produit mwizi produit za Sekafa mwizi nkino za Sekafa bivuze ngo rero Egre Noir yavuze ati iyi project twarayiteguye guhera muri Tigre Noir bakadoga mu cicaro ca mbere bagakina bikanka twaje tubimurira muri Egre Noir bakitwa aba A
bo muri Aigle Noir mu nyabagiye muri Aigle Noir bikanka sezo ya mbere sezo ya kabiri nako baciye batwara igikombe nibaza ko n'uburongozi bwa Aigle Noir hanyuma n'icerekeranye na management irumva ni bwa burongozi n'ubundi kuko uyu munsi nimba bakinyi ba Aigle Noir bahembegwa ku mwanya nuko bashoboye kunegosia n'umukinyi ndayishimiye Yusuf Nyange bakamuvuga ati duhembera abakinyi duhembere na staff ntihagire ikibazo cy'amafaranga kizigera kiba urumva ni management ni bwabo ni ya staff administrative hanyuma nicerekeranye no kumenya ati turazana umumenyereza nde ko no munsi Vivier bahati byanse tuzanye umumenyereza Jimmy Ndayizeye byo ukunda hanyuma Jimmy Ndayizeye araje niwe wenyene birashoboka tukatuzane na Sostene bafashanye hanyuma bakagira n'icyo bita staff medical no kuvuga banamaze gushika ku kintu cya kabiri niyo bita staff technique iri kumwe na staff medical kuko staff technique niyiza gushira na application cyangwa se gufasha kwa kompanya b'abana b'abatekinisiye bamaze kugiye kumenya wa mupira bawize bakawumenya hakeneye umutekinisiye aza kubafasha kugira ngo bashobore gutwara ibyo bikombe afise n'ikintu yita experience mu gutwara ibikombe vyande vya championnat y'u Burundi cyangwa se gukina rino higanwa ry'u Burundi seberebye uwo bita Jimmy amaze kuza nawe yaravuze ati sishobora gukina jenyene gukora jenyene ndeka nifashisha uwo twakoranye muri message ngozi Sostene tuyikunde Sostene Jimmy Ndayizeye atwaye Primus League ku mwaka wa mbere muri Aigle Noir reka tuve mu wundi gato tuje muri ku mugabane wa Buraya tugeze muri demi finale ya UEFA Champions League bagiye kina inkino zo gusubiriza mu rukino rwa mbere Inter de Milan yagiye ku kibuga ca Barcelona banganya itsindo 3-3 mu gihe Paris Saint-Germain yagiye kwa Arsenal itsinda 1-0 ku munsi wa kabiri Barcelona izoba iri mu Butaliyano mu gihe Arsenal yagiye mu France Barcelona iraza kwikora Giuseppe Meazza z'amahoro biraza kurangira he ko byankiye itsinda kibuga cyane biragoye mugo ni na equipe kandi iri motive this time ni equipe isigaje inkino zibiri kugira ngo itware championnat ya La Liga no kuvuga itsinzi inkino zibiri zisigaye izo bitwaye championnat cha kabiri ni equipe no munsi iri jeune avec un nouveau entraîneur cyangwa se umumenyereza mushasha Hasi Flick yazanye strategy shasha uwo bita Robert Lewandowski yisangamwo Pedri akisangamwo Gavira akisangamwo n'abandi bakisangamwo itimini ziko ni equipe imaze kugira ico no kwita babaye nk'abahuza mu buryo bwihuse cyane FC Barcelone avec le football actuel bariko barakina n'umupira vraiment uri propre n'umupira ukonvenka utamenye igitsinda ko kiva umwanya no mwanya bashobora gutsinda turavye ku maere ku mpande zabo kuba kuri umupira muri zone basse zone mediane zone haute antukani equipe ikonvenka wari we wese ashobora kubona ko ishobora gutwara icyo gikombe Paris Saint-Germain bakiri muri League phase ari equipe isanzwe uko yatsinzwe n'ama match menshi doka ko yagiye kwikarisha muri yaciye muri barrage bamaze gushika muri phase eliminatoire niho twagikona ko ya Paris Saint-Germain finali mahubwira komeye bamaze gutora cohesion babana amaze gufata rythme ariko akimupira mwiza baragutsinda match ona ko banagusumbije ni navyo zabaye muri match are rukino batsinze Arsenal igiye mu Faras kuri Parc des Princes Arsenal iraza kuyikura kuko bari barenganye muri quart de finale batsinze Real babanje kuyitsinda muri are umva ko bari afise avance yari imeze neza 3-0 mu gihe kuri no musi wa gatatu bagiye mu gihugu cy'u Faransa bafise deni y'igitsindo kimwe kuri ya Paris Saint-Germain bazava bavaya amahoro hariya ya ni Arsenal novuga ko yatsitaye gute ni Arsenal cyari ifise Thomas Partey kandi muri modern football muri kino gihe umupira ukinigwa hagati mu kibuga umupira yufiri hagati mu kibuga byose birapfa cyane cyane nko warabibonye Manchester City tankaje wo bita Rodrigo Hernandez Cascante yaciye bipfa itakaza yo bita Liverpool itakaza yo bita George Wijnaldum Fabinho ari karagenda avamwo uwo bita Firmino Pito Anderson kapitene wabo igihe bari bavuyemo equipe ya Liverpool yabaye nk'iyihungabana gatoya no kuvuga muri modern football seberebye cyo bita mediane n'iyitsinda so kugira rero wo bita Thomas Partey azoba yagarutse n'urukino udashobora kwemeza ijana kwijana ko ba Fabian twabonye bitwara neza na Bavitinya hagati mu kibuga ko baza gukora nk'ibyo bakoze ejo bundi ariko ikindi kintu kica kiza ni Arsenal igiye gukina n'abayiritra ndavuga abafana ba Paris Saint-Germain ku kibuga cyabo bakubwira ngo uratsindwa na Monaco ntaco bitubwiye uratsindwa na Nice twe ntaco bitubwiye yitsinde ahubwo dutsindire Arsenal uje kurinde kuri finale so igemu ikomereye muri bino bintu bibiri igiye guhura na equipe iri nk'umukinyi navuga ko ari title defend contender one wa Ballon d'Or wo bita Ousmane Dembele ari unstoppable in nowadays hakongera ko n'umumenyereza na wenyene yahinduye ibintu byinshi nyuma y'igenda rya Mbappe inyuma y'igenda ry'abastari batandukanye Lionel Messi Ramos n'abandi benshi bavuye muri no equipe ba Neymar hari ikintu cyahindutse abana bose bibona muri equipe uyu munsi ijana kwijana abantu bose barabona ko PSG ari ishobora kubiri favori kuri no rukino ariko ibiza guhinduka kuri Arsenal nuko Arsenal yazanye wo bita key player wabo ashobora kubafasha
uwo bita Thomas Partey. Declan Rice ntitwamubonye muri no match ngakomere cyane mu gose bere byo bya Declan Rice akomera aruko ari kumwe n'uwo bita Thomas Partey. Game rero hikomereye kuri Arsenal nuko Arsenal tanafise nayo mateka yo kugera kure mu nkino za UEFA Champions League muri no myaka ya hafi kuko urabona iri kiratangura kwirondeza ikice kikomeza kandi kikakomeza no rukino nuko Paris Saint-Germain yaramaze gutwara championnat uyu munsi ravuga ngo koro ame turi kurinde turi kuri UEFA Champions League n'urukino rero mbona ko kiri precrineje uwo bita Luis Enrique arafise amahirwe yo kubandanya muri no UEFA Champions League gusumba Arsenal. Wibukire ko Paris Saint-Germain ifise Sergio Ramos, ifise Neymar, ifise Kylian Mbappé, ifise Lionel Messi mugabo bari bafise objectif twari ndamugana bigize bayishikako. Ubu Mbappé yavuyemo ko niyo mustari barafise yarakomeye isezo yaravuyemo aja muri Real. Ubona ko ni ya Paris Saint-Germain c'est vrai Dembélé ameze neza mugabo si za individuality ni ya equipe ikina lo collectif kandi ukabona ko n'umupira mwiza umupira wo gushira hamwe naza ko ni Arsenal na Paris Saint-Germain ico niteje cyo n'urukino rwiza ya n'urukino kwiza kuko this time nta mukinyari ntabwo bari kwarakina dirty football nari niteze ko ashobora kuba icyo bita dirty football kuri ku kibuga cha Paris Saint cha Arsenal hari wo bita Thomas Partey kuko Thomas Partey sometime arakina icyo bita mupira mubi iyo bita dirty football mugo wagitwerema n'abakinyi bose n'abamenyereza bose ko barakina icyo twita total football bakina tiki-taka barahererekanya bagatsinda byo ikitsindo kiri propre barava muri mu kibuga ca mbere ca kabiri bukabona ko bubatse so ni na equipe zose zisa n'iziri jene kuko ku ruhande rwa Paris Saint-Germain abo ba Desiré Doué abo ba Barcola Kivica Kvaratskhelia n'abakinyi bakiri bato ariko wagenda no kuri Arsenal ni equipe ifise ba Saka bakiri bato ni equipe novuga ko zigiye guhura zose zikiri zitoya ariko wongeze ko umumenyereza ariko aramenyereza Arsenal no umumenyereza sans experience mu kintu bita UEFA Champions League no kuyitwara mugo umumenyereza ari kuri Paris Saint-Germain no umumenyereza amaze gutwara UEFA Champions League aho utanga message ukavuga ngo message ya muri Champions League no muri message ya championnat ziratandukanye itwarwa guca so ni game rero mbona ko sebere bye yo bita PSG iri favori cyane gusumba umugwi wa Arsenal encore bakaba ari na away nikindi kintu exactement oui yeah ni nkino rero tuyiteze kubona ko izo bari match nziza kuko nibaza ko ni match zo bazugura aba Inter ntizugara aba Paris Saint-Germain ntizugara kaze turabuza shika ku rukino rwa nyuma finale ya Ligue des Champions no migwi yose nta numwe wese ushaka ku rukino rwa nyuma si Inter de match so muri 2020 ya 2020 bakina Man City 2023 je gusa ikintu mbona izi equipe zose zihageze kandi zikonvenka igituma buryo no mwaka UEFA Champions League yakinywe n'ama equipe ni forma nziza wanagomba ngira ngo twozogaruka kuvyerekanye nk'amafaranga yagiye araronka mugabo ni forma iyo utsinze urukino uronka amafaranga iyo unganije urukino uronka amafaranga ni equipe zakinye ziva mu association cyangwa se ya UEFA amashiramwe yegukira UEFA agira kuri 53 ama equipe 81 abantu babonye zijya 36 ariko sizo zakinye UEFA Champions League no mwaka ni equipe 81 hagezeyo finale rero cyangwa demi finale zibiri equipe zine plutôt izi equipe zine zose novuga ko zagize parcours isa niyigoye kandi na nziza kubera forma yari haro no mwaka ntabyo kuvuga ngo uratsinda Leipzig ngo cubandanya cyangwa ngo uratsinda Etoile Rouge de Belgrade ngo cubandanye no kuvuga equipe ikomeye urahura na Real Madrid uri Paris Saint-Germain iragutsinda gukuremo Manchester City yavuyemo hakiri kare n'ama equipe yagiye araseze hakiri kare which means ko iyi UEFA Champions League kubona Arsenal PSG Inter de Milan Barca zigeze kuri demi finale antuka credit kuri no migwi nta wopinga abantu kuri no migwi ni choice nziza bagize ngira ngo bazaryoherwa ni higanwa rero ryari rimeze neza cyane ko ugiye kuraba guhera muri league phase ukaza muri playoffs ukaza no muri knockout games ni higanwa ryari rimeze neza nako no buri kimeze neza tugiye kunubundi kubona inkino zimeze neza kuko n'inkino zibanze uravye urukino rwa Inter de Milan na Barca n'urukino rwa Paris Saint-Germain na Arsenal zari inkino nziza Popotamu wakoze kubana nandi mu tuneganiye ya wakoze cyane Richard kuntumira muri BNP TV ntaryohewe cyane no studio mba numva byarikwe ko bakora projet nanje kuri jewe poko waguma bakanyamiza mwino studio kabisa poko waguma biragoye nibaza ko bizogenda biza pole pole oya BNP nimwigaragaze murabe munshiremwe nzoza nta kibazo nibyo bikora urakoze cyane papa ya mwakoze n'ikindi gihe muze munyumvire ko nzandaza kuyicarira hano hano oya nibaza ko bazoza barakubona kenshi kuko tuba dufite byinshi tugukeneye murakoze cyane ndabashimiye reka nshimire mwese mwadukurikiranye ahanje naho ubutaha mu bindi biganiro bya BNP Sport